Halo, jumpa lagi dengan saya. Assalamualaikum. Jangan lupa bersyukur ya teman-teman, selalu diberi kesehatan, panjang umur, dan bahagia selalu. Kali ini saya mau melanjutkan New Fludoxin anti batuk dan pilek untuk sapi, kerbau, kambing. Indikasi meredakan flu, batuk, dan pilek, meningkatkan daya tahan tubuh, menambah energi spontan. Komposisi setiap 120 ml mengandung spiramisin 1000 mg. Dosis dan aturan pakai: sapi dewasa 1-2 botol, anakan sapi setengah sampai 1 botol, kambing dewasa setengah botol, anakan kambing 1/4 botol. Diberikan selama 3-5 hari berturut-turut. Dalam sehari cukup 1 kali minum. Suapkan secara langsung. Waktu henti obat 15 hari sebelum dipotong. Sebelum digunakan dikocok dulu ya teman-teman. Fludoxin adalah obat anti flu, batuk, dan pilek yang diformulasikan khusus untuk sapi, kerbau, dan kambing. Itu dulu ya teman-teman, Fludoxin anti batuk dan pilek. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi. Nanti dilanjut lagi di lain obat hewan ya teman-teman. Matur suwun.